Mwa Vaulo Kĩtungu, wĩthĩa twauma independent, tũkũthi Wiper na no ithya twĩngĩ Jubilee, mũsĩla wathi ũsu nĩ kĩsyaũ. Mĩthatwe mbingĩ ĩmwe nĩyũkaa nekovea mũndũ ng'ang'ang'ang'a ĩla ng'ang'ang'ang'ang'a. Kura sya malombe mbingĩ mbingĩ nĩ Ngilũ nongelie kũmereria andũ na malomo make na nĩwe ngavana kĩema mwĩvawa vau ve malombe ndia nĩ nguũ ndũkatate avai kwenda ũthambĩa. Mwana Kĩtungu yu wĩthĩa twauma independent, tũkũthi Wiper na no ithya twĩngĩ Jubilee, mũsĩla wathi ũsu nĩ kĩsyaũ. Mĩthatwe mbingĩ ĩmwe nĩyũkaa nekovea mũndũ ng'ang'ang'ang'a ĩla ng'ang'ang'ang'ang'a. Kura sya malombe mbingĩ mbingĩ nĩ Ngilũ wongela kũmereria andũ na malomo make na nĩwe ngavana kĩema mwĩvawa vau ve malombe ndia nĩ nguũ manyota ta vai kwenda mĩlika.